Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rohingya Muslim TV channel subscribe. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Keén asó Mojlisi Cura murubbi sáb ól, onora bála asó né? Alhamdulillah, aram así. Yar mazé kilip cúru dóra giyé dé, añárar uggwá Maulana sáb, izzotdar bái, onor beca beci cúkuriya. One hono more dhek goijjé dé no, añár hotár mazé kessú ezafa goijjé, añí onor hotár mazé kessú ezafa goittó sair. Allah hefazot rakók onore añáre fura Rohingyare. One hoódde, MP Shwe Maung sábe zedún ham goijjé bekkún golló, manilam. Kessú bála etá et fare táibo. Ói sóiyi, zer fór diyé, keéngorí diyé dekkíyo, goijjí, dekkí online or mazé. Arkanor bútore 2010 or mazé election or mazé keén keén goijjé, election or baade ki óiye, íba ítara sirot boi baade Rohingya koumor uore ki azab óiye, ín bekkún deilam, fúnilam, fuge dekí ailam, bekkún gorí ailam. Toi ín bekkún zuththa giyé. Kiyólla ín bekkún zuththa giyé de? Añárar decór mazé bura táite uggwá raza thík gelaito. Er hoddúr zaiyóre uggwá zuththa de. Yáto bok de. Te íba zuththa giyé hoiyé de hotálla. MP Shwe Maung sáb dara 2000 election or mazé foilla foilla tai boktita diyé, yá baade manúic zettót tarár ekka ozar de no dekér, lastottú Mondur Muhaddes sáb Maulana Foidul Amin sábore dóli giyé, íbar torfóttu. Maulana Foidul Amin sáb zayanor fore kessú maincé maincé báfi failo de. Tor uggwá moddor manúic Arkanor dhoóñr thok ulama bútore. Íba hoódde enot kessú hákikot asé bolla, en hoiyóre kessú manúic uñijjé. Há, íba hoitó yián saiyé de baittá. Íba nize hoi fare diyó yián. Metilír torfóttu añárattú kessú faibo nái. Zodi bút no di dóile aró kessú no faiyum. Zodi elekconor mazé bútta di dóile kessú faibar acá asé. Acá. Keén goijjíl de? Bana acá goijjíl, koumoré acá buzáil. Añára Rohingya koumor de na mane hom az hom zulum no goríbo, koum faiyum bolla. Yián ekkán acá íba goijjíl. Koumoré yián goráibolla biccác di. Íbar dilor hálot Allah baade kiyé no zane. Íbattú ki MP óibolla buli gorí bórusa íba diyé, kiyá íba nize baade hoi fare de, Metilír torfóttu añára kessú no faiyum, no zani yián. Abba bari ba bare duniyait neeli ki faida goríbo Rohingyalla? En hoódde óile hosúri goijjé, ki faida goríbo? Toi zuththa en hoiyé, ki faida goríbo en hoile, en bekkún zuththa óiye de tolla. Ehón manúic bekkún ek level gorí diyé de tolla. Kiyá ek level ká gorí dilo? Arkanor zobinor mazé añárattú loite loite ziyán ót dháli fari yián uddá loi félaiye. Bút dháli fari de yián uddá loi félaiye. Bekkún ekku borabor banai félaiye. Tuáñgor gorib bekkún zettót ekku borabor gorí félaiye 25 Ogostor mazé. Bekkún tar farar tore loi aiccé. Tui bekkún zuththa óiye de no. Te se añárattú cúruttu ham gorí deya fore. Cúruttu mani noiya bekkún ek tabak ói ekkán ham gorí deya fore. Yián ki? Añára Mokudda Bormattú kessú no faiyum, yián añárar zobin, añárar zobin añárattú lagedde óile hámaka añárattú ettefak ówa foribo. Yar age bekkún zuththa. Abu Ammar óiye fán, tuáñra statement nelaiyó de no, añára terrorist en hoi Rohingya koum, añára tuáñrare maf gorí dilam. Yiánor motolob bekkún zuththa, maf gorí di, zuththa. Añára bekkúnottú ettefak óiyore ham gorí za foredde. Etolla MP Shwe Maungore dawot diya giyé de. Íba hosúri goijjé de, inot zodi sáza diya cúru goródde óile théngot tóile meçi no faiyum. Éilla zodi sáza diya foredde óile ehónor hálotot refugee kemfor mazé uzu ek bák manúic. Fuan barar dile ek bákottú beci fare. Sáza diya foribo. Kiyá? Ulla ká diya fore? Tablet besé dun loi, ikká ek bák dóro. Maiyafuain lak lak thiañ di biya gorédde ikká ek bák dóro. Házar házar óboidó ham gorédde ikká ek bák dóro. ARSAr nam di di zulum gorédde ki ek bák dóro. Bekkíne milailé refugee kemfor mazé ek bák uzu uzu sáza diya foribó. Te ek bák uzu uzu one sáza dibolla, onottu hókumot asé né? Añáttu hókumot asé né? Rohingya koumor théngor tole meçi asé né? Nái. Meçi nái de tolla maf gorí di, zutta di, bekkún miliyóri age dec luwa foribó. Dec lonor fore yián nam lekí raikké de óile historyr mazé ítarare ebar dhoóñr hamot zaito no do. Ítarare foilla kiyá? Ítara foilla re tui beimani goijjé, e hísabe muúntu zaiyóre yá hókumot faiba de beimani gorit fare, e tarár no solor, ibá foilla loti beimani asé de manúic. Yián dehénor ragi hamoré solai di za foribó. Yá baade toforik toforik firka ói zagói mo, honó forok no fore. Kiyá? Zettót théngor tole meçi aizzabe dec fai felaiyum, eto onor mazé 3500 dhai óile de honó gunári nái. Zar zar ham tete goríbo, zar zar elekcon tete goríbo, bút loi ze hókumot fate hókumot goríbo, Bangladecor nam BNP, Jamat, tar baade Awami Lig. Ín honó ítara Pakistanottú azad goríbo cót, eto fat no. Foilla age Hasinar bafe abar diyé de, ó Bangalir manúic ól, añára Bangalar manúic no sai, meçi sai de, meçi ladde óile bekkún ettefak ói. Ere te sabbe no accíl ni, Pakistanot hotá no hoóto niki? Accíl. Yá, yá accíl, ehóno asé. Unore aijjó sáza der. Te tolla añára zobin no faite Molana sáb zodi sáza diya cúru goijjí de óile, boiyóre hotáre divide gorówa. Yíanor motolob yían no de ki one laáñre ducmon endilla no. Tá hotá yían hoitó saidde, honó buzái zani de endilla no. Tuáñrattú buzí loiddé. Onorattú buzí loiddé re. Ki buzí loiddé hoilé, uggúa lidaror nise aiyó, onen hoiyó yían. Aiyó hotá yían hoódde, Molana sáb, onor buzár mazé ekká gorí bec komor folla ken. Huá giyé de MP Cumormongoré Bormar siyasot gorédde, er bútore Bormar mazé Ruáingga koume duwá maincé siyasotoré mukammol buzé. Kiyá, ítara decór hákikotoré zane de tolla. Uggúa óiye de MP Cumormong, ar uggúa óiye de injiniyar Abu Taher. Ar gún bekkún ítara cíkkat fuain. Yar age ekkán eilla hotá hoilam. Kiyá fuain kiyá? Baáre fanna foijjé, hákikot kessú no zane, zin gorim foicálla gore. Uggúa lidaror tole aibólla to taráre dawot yían dir. Tuáñra edún fuain fuain hoódde dúne siyasot goréra, tuáñra duizon baade. Únor duara honó ham no óibo. Zodi tuáñra zodi Abu Ammaror nise aizor goi de óile, Zolor bái zibá asé, íbaré zodi tuáñra support goró de óile, tuáñrare koume asman súmai dibo, tuáñra aizó goi, en fua giyé. Hano buzái zani de no, mon zaba onek ki gori gorom mikku giyé goi. Toi Abu Ammaror nise aiccé óile uggúa lidaror nise ailo diya. Abu Ammaror tole ítara siyasot goríbo, íba zolot ham goríbo. Bakigún nuaiyók goi honó forok no fore. Huzur sallallahu alaihi wasallam one zano, añí ki gorí, añí ki gorí onoráttu cíkiniya hoóiddiri. Abu Jahal ottú Umar duní zonottú honó zonoré húda tottú zaré gom lage taré hedayot de. En hoi huzure dua maijjé. Allattú taré gom lage taré hedayot dil. Hozorot Umar roziyallahu taala anhu. Hon tarikot, ze tarikot huzur sallallahu alaihi wasallamore haçibálla buli toluwar loiyóre golli golli duñre tuwar. Ete onor mazé zone hoódde, gór saf no goitté fot saf goródde né, Umar. Tor bóin udda tor bóin zamai hálot zai saá goi. En hoiyé de entú. Ere zai saádde boin udda boin zamai luwai fulla far Kuran ayatore. Ete one tui ibar uzu suk foijje. Iba fori funaiye, yián to hedayet Allar diye, iba hedayet faiye. Iya baade Mokkar zominor maze Islamore bolon gori abar diye. Te iya yo Abu Ammaror nise edún lidar inor zorurot nai, Irukot gure dun. Sunar kuttar na lidar in zar bote te lidar hoó de. Gona gonor hougga, doñr doñr hougga zodi Abu Ammaror nise aiyé de óile, one hoiyó fán añárattú Arkan loite deri. Osubida nai. Onor bekkúnottú añc ekkán ekkán táke insán hísabe. Hé, one hoódde gona sudda nai. En bicuwa mangan hoór. Yíanot golti óit fare, gonat asé. Kiyá en hoilé sobut dolil dai. Mojolise Surar maze, yíantu hoddin agiya uggúa elekcon gorer sunar kuttar lidar óle. Hone nelai hoó fán. Ere mastor Muhiddin hoó diba nai. Te tonor maze pablikor lidar mastor Muhiddin kena buli hoi. Ostreliyat kuno hontu uggúa bái, añárar guruf ibát asé. Iba ekkán link lamai diye Muhiddinor udda ere golai. Mastor Abul Kasim sábe bútta goni diye. Mojolise Surat asé, Malaysiat asé. Toi ere tinna maincór nam aiccé. Mastor Muhiddin to asman súiye, Rohingya koume súai diye. E tarikot hoilam de, er bútore dui lomboror gonat Suomeng foijjé, tin lomboror Thungkim foijjé. Ói hom diri, kintu dui lomborot foijjé de riyo Rohingya, un Rohingya no ne. Dui lomborot foijjé de yó, un Rohingya ye no ne bút diye ditarare, un Rohingya to. Ói en hua foribo. Dec nai ar attú eta automatic. Toi gonat asé de iba dui lomborot foijjé diya. Hé gona iba sai, etonor maze Suomengore dawot dilam de. Tuñí dui lomborot foijjó, Mastor Muhiddin loi tuñí loi hísab goille bicí bec kom. Zodi tuáñttú yó zaga yíanot za foredde óile koumor abasot aiyó, añára ki hoói só. Bormar siyasot one buzó, one 2010or elekconot keén goijjó, keén gorí bút loiyóre MP giri goijjó, one zano, lamba kaháni ín hoói laf nái. One ehón aiyó, koumor peparot aiyó goi. Tuáñr ke yían ekkán elzam. MP Suweng hoó de ibáre no siné, añí ibáre siní de. Kiyólla fero ibáre ká siné? Ataulla sábe añáre siné né? Háfez Ataulla sábe. Añí Ataulla sábore siní. Kiyá? Háfez Ataulla sábe añáre no siné de kiyólla, añí pablik de tolla. Añí Ataulla sábore siní de ibá añárar lidar de tolla. Yé Suweng lailé. Ói buzí dóngor ói né? Ibá asóli buzí dóngor udda noó, añára asóli buzí dóngor de. Añárar dorma dada fardada. Ibá asóli buzí dóngor udda noó, Suweng ibá. Ibá hontú aiyóre buzí dóngor óijje de. Te añí ibá añáre gana keéngori ibá barbar to, one yían añáre elzam diyo de fonno, one ki? Elzamot zuña asó, one zano, kiyá raikkó. Añí 2010or mazé bút dali nailli de. Bút ibáre añí nize no di. Kiyá ibár gánot hákikot nai de, añí nize buijjí de tolla thaimot. E bosór añí 18 bosór furai di. Elekcon gorí baade, elekconor wajá loiyóre de hétun eile afoijje na. Umingottú leká táibo. Ar dhoóñr bái zibá asé ibá, añárar Arkanor manúic elómdar hom. Ek hát gana dui tin gelas foilleyó al goitté goitté, sáin goitté dholla, thip de. Tar bái to thip de, dibela sar, íbar bodol ar zonore diya bar. Íte Raeka guruf bekkún somman gorí kewa. Raika gurufór íte Cuang Mongoré rali diyé diyóri. Etónor mazé hoijjó óiye. Buijjó né? Yían hoijjá yían bicí dhoóñr óiye. Dhoóñr ónor fore ekkán, duiyán, sát ekkán den hálot gañri dile, bazi bazi hokkán bazi añárar ek fara hokkán bazi hétun neeli aigiyé goi dile. Buijjó né? Toi hone óiba tarif gorí den no. Añárattú théngottóle meçi nái, hámaka laibó. Koume íbariyó saá, manúic unúttu añárar fáñti aiyók, yían buzáibolla sair.